Mez'oa de stradda, comme tutti i anni. Mez'oa de stradda e son tornou chì in çimma. M'assetto in sce ste prie unna vòtta ancon, tra brugo, costi, erboi e o mâ lazù. E comme sempre, a-o 25 arvî, a-o tramonto, monto fiña chì. Ghe vëgno apòsta pe saluâ mæ fræ e se riabbrassemmo comme doî figgeu. Gh'ò a seu fotografia de longo in man. O pâ ch'o rie e ch'o l'ammie lontan. O l'à unna camigia gianca, o giaccheu scuo, cavelli rissi e o moro ressoluo. O l'ea partio pe-i monti unna mattiña. Mi eo nasciuo solo doî anni primma. Insemme a tanti o l'à combattuo lasciù, fin à quande l'an piggiou e portou zu. Trei giorni drento a casa do studente. Trei giorni scui, ma o no l'à dito ninte. A-o quarto giorno l'an rebellou chì in çimma con atri trei, ligæ con unna cadeña. Me piaxe immaginâlo à testa ata, de fronte a-i scceuppi co-a camixa gianca. Feo, mentre o l'ammia o mâ e a çittæ, co-i seu ultimi respii da libertæ. Ste prie l'an visto cazze in scê zenogge. O cheu o no s'arrendeiva, o voeiva batte. Pöi a vitta a l'é scuggiâ, persa inta pua. E comme un boffo a se n'é anæta via. Staseia a luña a l'é arrivâ un pö primma. E o çê o l'à açeiso fito un pö de stelle. M'é vegnuo in cheu d'ammiâle e l'ò contæ. Ean 20, comme i anni de mæ fræ.